पूछ लीजिए, आपके अधिकारी पीछे बैठे हुए हैं, It's not that. पूछ लीजिए। ये जो टैक्टिक्स है ना, इससे गुजर चुके हैं। नहीं, रिटर्न आर्गुमेंट थोड़ा टैक्टिक्स ही है। रिटर्न आर्गुमेंट कब दिया जाता है? ये कोर्ट में ऐसा नहीं होता है। यू हैव टू गिव अ स्पेसिफिक टाइमलाइन। ठीक है, आर्मी में तो हर चीज टाइम सर, अभी समरी ऑफ एविडेंस देयर आर टोटल 9 एक्यूज्ड पर्संस। हाँ। समरी ऑफ एविडेंस अभी जो हुआ है अभी केवल 5 लोगों का हुआ सर। तो ठीक है, देयर आर स्टिल 4 पर्संस कितने रिमेन। दिन में कर लेंगे? समरी ऑफ एविडेंस भी कंप्लीट हो गया। इन्होंने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी, जो पहली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी 20 अगस्त पे शुरू की थी 2020, एंड दे हैव कंप्लीटेड इन द मंथ ऑफ अगस्त 2020. दे हैव इनिशिएटेड इन द मंथ ऑफ मार्च. दैट वाज सप्रेस्ड. No, it has not been suppressed. It has not been suppressed. Every time he has been making false allegation against us. सुनेंगे ना आपका? मैडम शुभ नाम बताइए। Major HR. My lord, kindly see the order sheet dated 23 February 2020. May I read this? हाँ, Thus, it is necessary to point out that. पॉइंट तो छोटा सा है ना। Yes, sir. What is the starting Sir, date sir, of this one period of 2 My lord, years? in the last para has observed that in view of the fact, let copy of the order dated 2/3/2000. जाइएगा, एक्सेप्ट एज प्रोवाइडेड। ठीक, तो इन्हीं को तो बताना है ना। Yes, yes. सुनेंगे विक्रम जी को। बताइए विक्रम जी। Well, also, I'm just sharing that written, brief written argument. हाँ बताइए। सिनॉप्सिस है, रिटर्न आर्गुमेंट है, Written argument. तो फिर आपकी बहस करने की जरूरत ही नहीं, इसको देख के डिसाइड कर देंगे। It's up to your lordship. नहीं भाई, सिनॉप्सिस देंगे तो आई विल कंसीडर इट एंड It's हियर a- यू अलोंग विद दिस। It's a brief written argument also. तो रिटर्न आर्गुमेंट तो जब दे दिया, उसका फिर ओरल बहस की जरूरत ही नहीं है। If lordship is to hear me, then I'm then you ready. correct it and mention it as a synopsis. I'll hear you. इसको करेक्ट करिए, सिनॉप्सिस लिखिए इसमें, ब्रीफ सिनॉप्सिस। I'll hear you. No, it can be taken as a written नहीं, I'll take argument. it as a synopsis. Then I'll hear you. Okay. रिटर्न आर्गुमेंट के बाद फिर सुनने की जो आवश्यकता नहीं है, फिर तो हमें पढ़ के करना, हम कर देंगे। It can be considered as a written argument clause. Then there will be no opportunity of hearing to you. Then you tomorrow you will not be able to say that हमें सुना नहीं गया। पूछ लीजिए, आपके अधिकारी पीछे बैठे हुए हैं, It's not that. पूछ लीजिए। ये जो टैक्टिक्स है ना, इससे गुजर चुके हैं। नहीं, रिटर्न आर्गुमेंट थोड़ा टैक्टिक्स ही है। रिटर्न आर्गुमेंट कब दिया जाता है? इसकी एक कॉपी इनको भी दे दीजिए। साइन हो करा लो साहब पे। It is there in the back suit clause. अरे ऊपर कर दीजिए, जहाँ करेक्शन किया है वहाँ इनिशियल्स कर दीजिए। बताइएगा। Also, first of all, may kindly appreciate the order which has been impugned in this petition. जी, It has been placed on record as an exhibit P1 at page 15. यस। It reads like this, lawsuit, the following officer hereby attached to the units mentioned against each for further disciplinary proceedings under the provisions of Army Instructions 30/86 with immediate effect till finalization of disciplinary case pending against them. जी, And the name of the petitioner has been placed on record, lawsuit at serial number C. जी, Mukesh Srivastava. Ji. The officers may be directed to report to the attached local under the intimation to the concerned agencies. जी, Subsequently, lawsuit, what happened? This attachment order, the petitioner has preferred the original application before this by annexure P5. यस। What relief has been sought in that original application itself is that lawsuit that he should be reported, allowed to report back to its unit, to whom, where he has been transferred lawsuit. एक सेकंड। जी, And then also may kindly appreciate कहाँ मिलेगा पेज नंबर? page 49 lawsuit, the relevant order. Also stated that applicant has already been granted 23 days. तो इसको विड्रॉ कर दिया इन्होंने। Yes, in case the applicant has any grievance after the leave period is over, he may take recourse to remedy of the representation and approaching to the competent authority in accordance to the law. जी, Subsequently, lawsuit in pursuance of this order, he submitted the representation by annexure P6. जी, It has been placed in at page 50. This is the representation which has been submitted. जी। Subsequent to that lawsuit, may I kindly come to page 54. 50 पेज पे और कुछ नहीं दिखाना आपको। 50 में इनका representation lawsuit, they have mentioned the reasons that as to why he should be sent back to the parent unit. ठीक है, फिर पेज 54। 54, हाँ। the order which has been passed in the entertaining the representation lawsuit.
Can you appreciate the relevant paragraph, Lordship? जी Second paragraph onwards. It is intimated that the request submitted by Mukesh Srivastava received by later dated reference for being RTU, return to unit, has been examined at this headquarter. It is once again apprised that the officer has been attached to the GRC under the provisions of Army Instruction 30/86 until finalization of the disciplinary proceedings against him. Therefore, the request of the officers for being RTU is not tenable at this stage. ठीक है. Appropriate later under the presence so and so is be disposed of. ये AI 30/86 क्या है? Yes, Lordship, this Lordship may kindly appreciate. Annexure R2. This is the Army instructions, Lordship. हाँ, पढ़िए. Page 37, Lordship. Attachment of officers to other units for disciplinary purposes. Officers against whom disciplinary action is contemplated may, where necessary, be attached to other units at the discretion of the Army Headquarters or GOC in C command concerned for the purposes of the investigation and progress of the disciplinary case. However, such attachment will be ordered only when a prima facie case against him is established and not during investigation stage by a court of inquiry. Even for the officer whose character or military reputation is likely to be a material issue at the court of inquiry, in exceptional case whereas officer's continued retention in his appointment, say as a CO, is not desirable, he may be attached to another unit for formation even at the commencement of the court of inquiry. इससे पढ़िएगा. However, sir. However, such attachment will be ordered only when a prima facie case against him is established and not during the investigation stage by the court of inquiry. देखिएगा. Where is the document to show that a prima facie Yes, has been established? now this is the point, Lordship. क्या दिखाना चाहते हैं? Lordship, इसमें I am referring to the annexures, Lordship. जी, And बताइए. we should- जी. Annexure. Annexure 13 में kindly be appreciated, Lordship. 13. Yes. क्या 13 से क्या बताना चाहते हैं? पढ़िएगा. The staff court of inquiry, Lordship, was resubmitted by HQ1 STC by later numbers. कहाँ पढ़ रहे हैं? Lordship, that annexure is not with me, but I am just referring to that as to what has been the gist of that, Lordship. You should have a copy of it. Oh, Lordship, it is the original documents, Lordship, because there is a plethora of documents. You ask your officer to provide you another copy, then only we'll be on the same page. That is our Lordship. Because it, Lordship directed me to produce the original court of inquiry फोटोकॉपी proceeding. कराइए, 2:15 बजे आ जाइए सर, फोटोकॉपी करा के. 5 ओवर में लेते हैं इसको. Thank you. आज किस स्टेज पर है डिपार्टमेंटल इंक्वायरी? Departmental inquiry तो अभी सर summary of evidence चल रहा है. After that, in accordance to the provisions of Army Rule 24, it has to be decided by the officer concerned whether the plan has to be commenced or not. ऊपर टाइम लिमिट प्रिस्क्राइब्ड है नहीं है? 120. Time limit is not in respect of the investigation, sir. So you can carry out investigation for years. No, together. not, sir. Also, from the date of the knowledge, either to an accused or to the officer concerned. हाँ वो तो ठीक है, वो तो वो देखिए. वाला इशू है. तो हमारे कहना ये है कि सर फरवरी 2023 में फर्स्ट टाइम इट हैज कम टू द नोटिस दैट दिस पर्सन हैज बीन गिल्टी ऑफ द फरवरी ऑफेंस. 2020 में क्या हुआ था जब आपने फरवरी 2023 में इट वाज द डायरेक्शन टू इनिशिएट द डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स, लॉर्डशिप. प्रोसीडिंग्स इनिशिएट हो गई ना? Yes. So from 2023, lordship, still we have 3 years time as per the provision of section 122. 3 इयर्स तो मैक्सिमम आउटर टाइम लिमिट है. 3 years. ठीक है. Yes. तो 23 से 1 साल तो हो गया. 3 से 1 साल हो गया, lordship. सीधे इंस्ट्रक्शंस लेकर आइए कि Sir- कब तक कंक्लूड करेंगे प्रोसीडिंग्स को. सर समरी ऑफ एविडेंस स्टेज है सर, एक ही स्टेज और बाकी है सर. समरी ऑफ एविडेंस के बाद पूरा डॉक्यूमेंट्स जो है इट हैज टू बी प्रोड्यूस्ड बिफोर द कंप्लेंट अथॉरिटी. देन द डिसीजन हैज टू बी टेकन ईदर इन द एडमिनिस्ट्रेटिव साइड whether कितने दिन the में- case has to be continued or not. कितने दिन में ले लेंगे डिसीजन? सर मैं पूछ के 2:15 बजे बताइए. सर स्टिल वी हैव हालांकि 2 साल का टाइम है, लेकिन ऐसा सर मैं नहीं पूछ होता लेता ना. हूँ. ये कोर्ट में ऐसा नहीं होता है. यू हैव टू गिव अ स्पेसिफिक टाइमलाइन. ठीक है. आर्मी में तो हर चीज टाइम सर अभी समरी ऑफ एविडेंस देयर आर टोटल 9 accused persons. हाँ. समरी ऑफ एविडेंस अभी जो हुआ है अभी केवल 5 लोगों का हुआ सर. तो ठीक है. देयर आर स्टिल 4 persons कितने remain. दिन में कर लेंगे? पूछ के आइए नहीं, कितने दिन में कर सर लेंगे? हमारा I will see summary it. of evidence भी हो गया. हाँ? इन लोगों ने समरी ऑफ एविडेंस भी कंप्लीट हो गया. इन्होंने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी जो पहली कोर्ट ऑफ इंक्वायरी 20 अगस्त पे शुरू की थी 2020 एंड दे हैव कंप्लीटेड इन द month of August 2020. They have initiated in the month of March. That was suppressed.
No, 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 it has not been suppressed also. It सुनेंगे has not been suppressed also. Every time he has been making false allegation against. सुनेंगे ना, आपको सुनने This के is, लिए this बोला is ना। not a good habit. Law. Earlier, my lord has observed in the order sheet also this. ठीक है, देखेंगे। आप तो टाइम लिमिट ले आइए, कितने दिन में पूरी कार्रवाई पूरी कर लेंगे। मैं चल लेता हूँ। जी। अभी तो ये सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट 2022 का हमारे सामने साइट हुआ है, इस लाइट में तो आपको इनको पूरा ये कॉपी डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे। एएफटी का ही मैटर था वो भी। To supply him copy of the document because Supreme Court says that there cannot be any opaqueness and इस सील्ड कवर में दस्तावेज देना उचित नहीं है। अभी अभी रूपरा साहब ने मदद कर दी राकेश सिंह जी की, एक कॉपी दे दीजिए इन पूरे दस्तावेजों की, तो फिर मैं दे देते हैं लॉर्ड सुप्रीम। दे दीजिए। दे देते हैं also. So it may kindly be taken in some next. हाँ ठीक है, वो तो कर देंगे। श्री राकेश सिंह फॉर द पिटिशनर, श्री विक्रम सिंह ललित, काउंसिल फॉर द यूनियन ऑफ इंडिया। Lord, what feedback has been given to me, Lord, that the court of inquiry documents already must be in the possession of the petitioners. ये जो डॉक्यूमेंट्स आप मेरे को सील्ड कवर में दे रहे हैं, All these documents must have been provided, Lord, to the other अगर side. प्रोवाइड कर नहीं किया साहब ये जो नहीं है, those मैं- documents which my lord they have I will follow- shown the my lord that has not I been. will दे do दीजिए। it. आपका मैडम शुभ नाम बताइए। Your Lordship, I'm Major Richa. मेजर रिचा लिखिएगा। Let documents which are produced by the respondents in a sealed cover be applied to Shri Rakesh Singh in the light of the decision of the light of the decision of Supreme Court in Commodore Amit Kumar Sharma etc. versus Union of India and others 2022 SCC online SC 1570 I will do it, Lord. By tomorrow, will also I will within 3 days. Yes. Within 3 days. Lordship, there is one request, my lord. There's one petition 2739. I have challenged the charge, tentative charge sheet. That may be linked with ma'am. 2739 oblique 2739 of 2024. 24 be linked also be along with WP's management list in the week commencing. आपको कितना समय लगेगा इसको देखने के लिए? सर 2 दिन। ठीक है, तो लिस्ट इन दी वीक कमेंसिंग 15 अप्रैल 2024। चलिए Serial number 15, Papawar case. सुनिए।